Acha umalaya ulio nao, acha ulevi ulio nao, acha pombe ulio nayo, acha maisha yasiyofaa. Ni huruma za Mungu tu ya kwamba anakupenda upeo, amekupa uzima mpaka sasa. Anajua labda utatubu kesho, labda utatubu jioni, lakini saa imefika ambayo kila mmoja atakaporudi nyumbani. Kumbuka ndege wanavyoota wanarudi nyumbani, wanyama wanarudi kwenye mazizi yao, nasi kuna siku tarudi nyumbani kwetu. Sijui utaenda kusimama mbele za Mungu utasema nini? Wakati ulipewa uzima, ulipewa uhai, ulipewa pumzi uitumie, lakini matokeo yake ukageuza matumizi. Umetumia afya yako kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya uzinzi. Jioni leo anasema njoo tusemezane. Dhambi zako japokuwa nyekundu kama nini, zinakuwa nyeupe kama seluji.